RVA sin Thuthang ṭha a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan dam hai cio ko maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu nan hnenah um hram sehla, nan tuahṭuannak kipah hlawhtlinnak hmu in nan umnak hmun cio ah hnangam daihnak in lo zel cio hram seh, tiin thlaza cam in cibai ka run lo buk hai a si. Kan kiangkap leitlun khawvel umdan thlir tikah kan bei in dongtertu le in hnaihnoktu thuthang siava tampi theih ding a um. Culai ah kan sunglam nun in siammawi theitu Thuthang ṭha ngai ding kan neih ṭheumi hi lungawiza ngaingai a si. Pathian in umpinak langtertu khal a si. Tu hrawng ih Ca Thianghlim kan siarmi pawl kan zoh tikah thosal caan sung ih um lai kan si vekin dungthluntu pawl le an hnaṭuanpi pawl ih cangvaihnak thuhla, kawhhranpi ih hramthawh dan le a karhzai dan pawl ngankhumnak tirhthlah sungta lawnglawng kan siarmi hi kan thei ding. Tuihni a voikhatnak hi kan siarmi Tirhthlah bung 16 cang 1 ihsin cang 10 sung khalah Paul le Silas le Timote te ih cangvaihnak thuhla kan thei a si. Khua pakhat hnu pakhat an thleng vivo ih Jerusalem khua ih tirhthlah pawl le kawhhran upa pawl in an relcatmi dan pawl kha zumtu pawl hnenah an sim vivo ih thlun ding khalah an forh, tiah cang 4nak sungah ṭha tein kan hmu. Hitawk zawn ih tirhthlah pawl le kawhhran upa pawl in an relcatmi dan a timi hi tuizar sung ih kan siar reromi Tirhthlah bung 15 sung ih Jerusalem Council pi ih thurorelnak ihsi relcatmi dan a ti duhmi a si. Himi kan zoh tikah Khristian zumtu hmaisabik pawl san lai ihsin kawhhran sungah dun le dan ziangtlukin an rak thupit timi kan hmu fiang thei a si. Paul in Rom khuami pawl hnenih ca a kuatmi ah Moses ih pekmi dan thlunnak in rundam kan si lo, Jesuh Khrih kan zumnak sawn in rundam kan si a timi ruangah Khristian zumtu tampi cun dan a thupi lo tiin dun le dan an hlon thluh ih dun le dan fekte thawn a feh reromi kawhhran tla an rak zawmtai ṭheu ih a poi nasa. A ngaingaite cun tuihni ih kan siarmi a cang 5nak ih kan hmuhmi ah Jerusalem ih an relcatmi dan pawl thlun dingin Paul le Silas le Timote te pawl ih an forhnak ruangah kawhhran pawl cu zumnak lamah an cak deuhdeuh ih nikhat hnu nikhat minung an tam sinsin a ti sawn a si. Hiti ih dun le dan felte thawn Pathian an biak le mipi an riannak ruangah zumtu hmasa pawl cu mi ih upat khal an rak hlawh ih cumi mi ih upatnak le mi zohṭhim tla an sinak ruangah minung tampi an hip theimi a rak si. Tui kan san dinhmun kan zoh tikah minung in zalennak, zalennak tiin zalennak zuan in ziangvek dun le dan hman hai nawn lo ih hlon thluh duhtu kan karhzai vivo mi hi kan hmu cio ko ding. Zalennak timi aupi tahratin midang hrang ruat nawn tum lawn mai duh zawng hlir ih tlanlen kan tum vivo tikah society timi khawtlang a siatsuah vivo ih a poi nasa. Hiti ih mai duh zawng hlir ih nun kan duhmi hin kan khawtlang nun a siatsuah tuk. A poi sinsinmi cu Khristian kawhhran hrekkhat in santiluan thlun ih hruai awknak an fehpimi tla hmuh ding a um phahmi hi a si. Kan rundamnak hrangah dan le dun hnakin zumnak hi a thupi sawn rori ko. Asinain cuih kan zumnak hi san khuk daih tiang finkhaw in san khat hnu san khat tanta awk vivo ding cun cuih zumnak kilkhawi dingah dan le dun fek zet kan neih a ṭul. Dan le dun um lawn mai duh dandan hlir in rak hruai aw thluh bang ta sehla kan Khristian biaknak hi tu ah ziang kan bang pei? Ruah ngam hman a si lo. Midang ih zohṭhim tlak kan si thei pei maw? Dan le dun zianghman ih rel lomi biaknak timi leitlun biaknak ah a um lo. Tuiṭum Pope hrilawknak thawi pehpar in a lar zetmi thu pakhat cu Kenya ram ih upat tlak zetmi thuṭhentu Aggrey timi ih canganmi hi a si. Anih hi Catholic zumtu a si lo nain tuiṭum ih thil cangmi thu ah Catholic kawhhranpi hmang ih Pathian ih cangvaihnak a hmuh fiangmi a tarlangmi hi a si. caan kan neih a si ahcun RVA ihsin a zaten famkim thei tawkin run let in kan run tarlang tum deh ding. Pathian cu leitlun minung ih duhdan le thil feh dan ih cangvaimi si loin thil feh dan remṭhattu sawn a sinak hi tuiṭum Pope hrilawknak in a langfiangter, tiin hi thuṭhentu Agre cun a hmu. Himi thu ah Catholic kawhhran ih dan le dun thawn hruaiawknak a fehpimi a thupit zia le a ṭul zia khal a run tarlang cih. Leitlun khawvel nun kan zoh tikah kanmah ih duh zawng in santiluan ih in hruaitu ding hi kanmah hruaitu ding khalah hril kan duh ṭheu. Nitlaknak lam ram ṭhangso pawl kan zoh asile santiluan in hruai awk theinak dan hrampi tiang nemhnget an si rero zo ih, hiti hruaitu ding khal hi an ram uktu dingah mipi cun an duhmi hi a rak si. Culai ah kawhhranpi cun santiluan ih duhdan men in mipi hruai lawn Pathian ih duhdan ih in hruai tikah khawvel ih donak khal tampi a tong. A hleice in thuthang zamnak media hmangin an do rero. Hiti donak a tongtu hi Catholic kawhhran le a member pawl lawng si loin Pathian ih duhdan vek ih nun ruangah santiluan thlun lotu, santiluan thlun lo ding ih a hril sawntu zumtu pawl khal khawvel mi pawl ih do le huat an tong cio, kan tong cio. Tulai kan Laimi lak hi thubuai rero khalah remawknak ding lam zawng ih nun in simtu le lamzin in hmuhtu pawl hi huat an tong rero ih do an tong rero sawn ih mangbang a thlak nasa. Zumtu kan si kan ti Laimi pawl ih Pathian ih duh zawng lam in hruaitu ding ih ṭongkam hi ngaitum loin huat le do hi kan tong, kan tum lehlam mangbang a thlak ngaingai. Ṭhatnak le ṭhatlonak hi ziangtik hmanah an um tlang thei lo tinak hi si. Mi hrekkhat tla cu thubuai tuah tahratin mi huat awknak ding lam zawngin sum hawl rero tla kan um. Hi media kan timi thuthang zamnak thawn sum hawl rero tla an rak um hi ningzakza, ningsinza ngaingai a si. Himi rak lung tahratin khat le khat kan huat awk rero khal asile santiluan thluntu ah kan cang ding. Hi khal hi kanmah pumpak cio ih nun ah kan ralrin ṭul zetmi a si. Cuti santiluan thlun lo ding ih kan hril ruangah khawvel ih huat le do kan ton rero ruangah kan thinnau ding a si lo, thinnau hlah uh si. Tuini Gospel kan siarmi John bung 15 cang 18 ihsi 21 sungah kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Nannih hi leilung in a lo hua a si ahcun keimah i hua hmaisa zo ti kha cing ringring uh," in ti kha. Khawvel ih in huat hi Jesuh Khrih a hua hmaisa zo tinak a si. Jesuh Khrih zumtu le thluntu kan sinak langtertu khal a si. Mi ih huatnak hmuahhmuah lakah khawvel ih huatmi si hi kannih zumtu pawl hrangah cun uan awk tlak bikmi huatnak pakhat kan ti ding. Ziangvek huatnak le donak tong rero hmansehla Pathian ih in khih hmuhsakmi lamzin parah dan le dunte thawn fek zet ih feh theitu si kan zuam cio pei. A simtu le ngaitu kan zate nunah Pathian in thluasuah in pe cio hram seh. Amen.